Merhaba hanımlar. Güzel Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kadın budu köfte tarif edeceğim. Bunlar için gerekli malzeme: 750 gram kıymamız var. Dana ve kuzu karışık kıyma. Bir yumurtamız var. Bir bardak da pirincimiz var. Tuz, bir kaşık tuz, bir kaşık karabiber, maydanoz. Sonrasında kızartmak için un ve galeta unu. İlk önce yapılışını bir anlatayım size. Pirincimizi güzelce haşlıyoruz. Lapa olana kadar 2-3 bardak su koyarak güzelce tenceremize koyacağız. 2-3 bardak su koyup güzelce yıkadıktan sonra bunu lapa olana kadar haşlayacağız. Daha sonra kıymamızın yarısını kavuracağız, yarısını da çiğ olarak karışıma ekleyeceğiz. Evet, yapımına başlayalım. Evet, kıymamızın yarısını kavurmaya alıyoruz. Tam yarısını. Yarısını da çiğ olarak haşlanmış pirinç kavrulmuş kıyma ile birlikte karıştıracağız. Bunu ayırıyoruz. Evet hanımlar, kıymamız biraz kavruldu. Hafif yağı çıktıktan sonra bir tane de küçük soğan doğruyorum, ekliyoruz. Baştan soğanı koymadım çünkü hiç yağ koymadım bunu kavururken. Kıymanın yağı çıkınca soğanını koydum. Şimdi güzelce kavuruyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. İyice pembelikleri gidene kadar kıymamızı. Evet hanımlar, şimdi kavrulmuş olan kıymamızı çiğ kıymamızın üzerine boşaltıyoruz. Haşlamış olduğumuz bir bardak pirincimizi lapa şeklinde gördüğünüz gibi bunu da boşaltıyoruz karışımımıza. Şimdi buna bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, bir tatlı kaşığı kadar karabiberimizi, maydanoz ve arzuya bağlı bir tane de taze soğan doğradım. Bakın çok az. Arzuya bağlı. İsterseniz bunun içine baharatlarla da zenginleştirebilirsiniz. Ve bir yumurta kıraraktan yoğurma işlemimize başlıyoruz. Şöyle elimizi şekillendiriyoruz. Evet, şimdi köftelerimiz hazır. Önce una, sonra yumurtaya, sonra galeta ununa bulayarak kızartacağım. Evet hanımlar, şimdi yağımız ısındı. Önce kadın budu köftelerimizi una buladık. Sonra yumurtaya buluyoruz. Daha sonra da galeta ununa bulayaraktan kızgın yağımızın içerisine atıyoruz. Un, yumurta, galeta unu. Una, yumurtaya ve galeta ununa buladığımız kadın budu köftelerimizi şöyle arkalı önlü güzelce kızartıyoruz. Evet, kadın budu köftemiz hazır. Afiyet olsun. Güzel Yemek Tarifleri kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Güzel yemek tariflerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.